This is DMC NetRadio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Dumangas Mix Club NetRadio FM, your number one choice. Maayong gabi sa tanan nga mga taga-barangay. Panawagan sa mga dalaga kang soltero dira. Mag-amat-amat na sa aton auditorium kay mag-aumpisa na ang aton pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public may dance. Bundak. Maayong gabi sa tanan nga mga taga-barangay. Panawagan sa mga dalaga kang soltero dira. Mag-amat-amat na sa aton auditorium kay mag-aumpisa na ang aton pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public may dance. Bundak. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle may ara patumbuan sagwa, kaya lang kamuda, may daya kay si DjVicDonosoIII ang bahala sa mga dalaga na Mr. DJ. Umpisahin na kay masaot ta. Bayle lang wala damo ah. The public may dance.
Kampiyon ba? Masaot taya. Oo, nagani. Ay! Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC NetRadio FM. Okay, alas 7:13 na sa gabi. Okay, mayang gabi Banwa, mayang gabi Pilipinas. Mayang gabi Dumangas, so welcome sa aton nga. Lingaw-lingaw sa mga gabi. This is DMC NetRadio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre, subong aton nga New Year special for 2026. Okay, basi wala kang sa ubrahon sa balay nyo, sabtang mo na nagkatagay-tagay. Okay, akong bahala mag-provide sa mga music na pwede gid makapaki-ay sa inyo subong nga gabi na. Okay, so dala mo sa inyo balay, lingaw-lingaw ko mo da, kag patunugan ninyo mga whooper. Kag mag-connect sa aton nga live din, kaya akong bahala mag-hatag sa mga exclusive ng mga dance remixes. Dari lamang sa aton nga DMC NetRadio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre ikaw po niyo si DjVicDonosoIII. Okay, sa mga suki nato sa Bilog ng Iloilo. Once again, Bilog ng Western Visayas, Bilog ng Pilipinas, Bilog ng Kalibutan, kag siyempre Bilog ng Dumangas. Sa mga 45 ka mga barangays nga naga-silent monitor kag naga-muni-muni. Kaya nang gabigit sa inyo tanan. Kag just enjoy sa aton nga paghataw-hataw sa mga gabi. Okay, may ara lang kita nga 4 hours, 45 minutes and 18 seconds kaga bayaan na naton ang 2025 nga sa aton nga obserbasyon. Ang 2025 daw tama gid ka medyo mapuraot nga tuig sa aton, no? Isa namba ko na nagliligad nga ang 2025 kadamo gid sa mga pagtilaw sa aton diri sa Pilipinas, no? May mga nagbisita nga mga bagyo, mga baskog, no? Itong last of lang asang November nga dadritani sa aton mata tupa pero may lang ka nagliso. Okay, si Tino, no? Lumduman niyo pa si Tino. Okay, after sinamay mga bagyo pag nga nagligat sa aton kag wala labot ra. May ara pag siyempre nga mga mga anomalya nga naglulutaw. Diyos ko Lord, ano na ng Pilipinas man? Okay, hoping by 2026 mangin okay gid ang aton nga tuig, no? Let's hope and pray lang makatibawas kita sa kapigaduhon kag siyempre sa maayo lang alawas naton sa dason nga mga tinuig.
Okay, once again, po kita sa mga alas 12 sa gabi, no? Danta ka mo, kung bahala mag-provide sa inyong mga music, no? Wala kita ako naglagaw subong, wala ko nag-inom sa gwa. Parang, siyempre, mag-enjoy ba ka mo sa aton ng mga music, no? Kag siyempre, pwede ka mo na mga patamyaw, no? Libre ang tamyaw sa mga gabi, no? So, butan lang mo na sa tamyaw nyo kay basahon ko anytime. Okay, sa inyo diba mga pinalangga, nga mga pangbutang mga ngalan nila, kung anong mga ngalan nila, mga nobyo nila. Bisan mga ngalan sa inyo nga mga idok ag kuring, pwede na itong malawag, no? Okay, may mga birthdays na ba? May mga celebrations like mga birthdays, bunyag, debut, anniversary. Okay, ibutang na sa dalam kaya akong bahala magbasa para sa inyo. Okay? Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Okay, so shoutout nato nang nagtamo sa akong nga Facebook Live. Siyempre, una ko nakita kayo ng gwapo nga teacher. Dala sa may San Enrique Central Elementary School. Ako na nga good buddy, kag migo-migo man. Nga si Sir John Aghon. Okay, good evening sa imo da. Kag Happy New Year. Kag sa imo siyempre nga family circle, sa imo mga ex-girlfriend. Sa duwa mo ka mga bata nga mga babae, no? Okay, so salamat gid Sir John Aghon sa pagtamo sa akon nga Facebook Live. Kag once again, so happy New Year in advance sa imo. Okay, kag siyempre araman si si Elsa di maisip nga naga-vlog man, no? Nakita ko mga vlog yan namin sa mga yung mga content, mga galing kayong content niya pang pahirap sang tiyan. Kaya ang content niya siyempre mga linuto. Okay, tuduan ka mo paano magluto. Okay, so that's why nga medyo daw mahirap sa tiyan ang iyang content. Pero okay lang, kanya-kanya man na i-discarte. Importante nga may mga views. Kag may siyempre may nag-visit, no? So, visit natin yung YouTube channel, ang Taste of Elsa. Okay, salamat gid Elsa di maisip sa abroad, no? Happy New Year sa imo dira in advance sa imo mga family circle, mga di maisip family. Dari sa may barangay sa Dumangas. Okay, salamat once again sa pag-support sa akong Facebook Live. Okay, hambal niya Happy New Year, DjVic, sir. Okay, Happy New Year sa tanan. Okay, same da sa imo. Kag halong-halong lang, no? I don't know, nobyo mo na masagwa or ari sa Pilipinas, no? Kay nakita ko daw nag-upod ka mo, no? Nag-date ka mo. Or ba si, dahil sa Pilipinas ang date niyo, no? Okay, salamat once again kay Elsa di maisip or Taste of Elsa. Okay, naman siyempre yung pinakagwapa dira sa may barangay Hardin Dumangas. Okay, basi hindi mong pati nga gwapa, katulang mo na. Sa may nagalagapok na bala, before, after bala makalampuwas ka bala sa may subada. Sa may nagatraffic na bala nga ginaubra nga tay-tay, no? So, ara na sa wala, may damos sa salakyan nga nagalinagapok. Kaya nga nobyo, siyempre sikat mga technician or nga mekaniko, no? Si Nuba Villa Altar Piña de Vera. Okay, so Happy New Year da sa imo. Good evening, Sir DjVic, pa-shoutout. Okay, shoutout ng bongga kay Nuba Villa Altar Piña de Vera. Kag sa imo siyempre nga ex-boyfriend nga si Arnel de Vera. Kag siyempre sa imo da nga bayaw nga si Pibos Dumagin. Pibos Dumagin. Dumagin din man. De Vera, no? Nagusala ko. I think de Vera ang apelyido. Okay, Dumagin de Vera. Okay, Happy New Year da sa imo. Kag-araman siyempre si Franklin Jojo Sambilia. Dala sa may barangay Bakay, sa may Bakay Housing. Salamat din sa pag-support. Sa imo da nga ex-girlfriend, no? Salamat man sa pag-muni-muni. Angot ta sa box mong sound naton, ah. Okay, basta may mga shoutout ibuta sa dalam kay basahan ko anytime. Okay, araman siyempre si Rigon Estipuna Dongor. Happy New Year, Sir Vic. Okay, Happy New Year mas sa imo kag sa imo family circle. Okay, Happy New Year sa imo. Okay, naman ang gwapa nga teacher sang okay, tubigan elementary school nga taga Barangay Talasan Dumangas, si Ma'am Jeannie de la Piña Duremdes. Okay, salamat gid kag Happy New Year sa imo. Kag siyempre regards sa imo nga family circle, sa imo nga ex-boyfriend ra, no? Kag just enjoy sa itong pag-lingaw-lingaw sa mga gabi. Okay, araman siyempre ang sikat nga remix maker dari sa Western Visayas nga members ang Ruas Mix Club DJs. Kag siyempre isa man ka, I think, technician sang Key 5 News FM dari sa may Ruas City. Okay, ang sister station man siyempre sang Short FM 101.5.
Okay, ang Key 5 News FM diri sa Iloilo. Okay, si DJ Jan Ditoga. Salamat gid Master sa pagtamo sa akon nga Facebook Live. Kay na ako man nagtamo sa imo. Subong ikaw naman tamo sa akon. Birthday mo gid man subong Jan. Birthday mo subong. Dumi nag-greet kayo na sa imo, no? Samtang nagkakaon-kaon ka kainis sang Macdo, no? May nag-greet kayo na sa imo happy birthday. Tuod gyud man ha. Check ko sa imong account nga profile do wala man may nag-greet, no? Basi bala pa na to mga pang good time lang. Okay, so kumusta da sa Ruhas? Hoping okay makamuda kag nami lang sa subong nga panahon or subong nga tuig. Kay wala sang ulan, no? Sa mga nagligad nato nga tuig, so nagaulan ang aton nga New Year. Pero subong nga da okay na. Sige, salamat once again kay Idol DJ Jan Ditoga. Okay, regards sa imo da syempre nga brother nga sikat mga remix maker nga si DJ Ramel Ditoga. Okay naman siyempre ako nga suki kada bulan. Okay? Pero kami kita kada bulan kami ginasukot sa akon. Okay lang doms nga lawagon may utang ko sa imo. Amin niya manupanukot sang this marketing kay pwede yung mapanaguan. Galing kayo ginakibot ka lang o guys ha. Ara na siya. Namin yung manupanukot, pangibot-kibot ka lang aran sa likod mo. Okay, salamat once again kay Doms Bisiti dra sa may. Okay, sa may Barutak Nuibo, Iloilo. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Okay, hindi pa sir, January pa sir. Sige, advance happy birthday sa imo. Kaya namin nakita ko nga nag-greet sa imo. Siguro advance to na. So, advance happy birthday kay DJ Jan Ditoga. Okay, sige. Andiyo lang ka muna sa pagpapamati ha. Okay, once again, basi may time ka mo pag-share lang sa akon yung Facebook Live. So, wala man siyang problema. Wala makamukabalakan sa akon. Kaya akon yung Facebook Live, akon yung Facebook account, hindi man monetize. Hindi man monetize. So, hindi man ako masilusan nga nagapangwarta ko sa akon yung live. No, ang akon nga purely lingaw-lingaw lang kay akon nga live. Siyempre, hindi ako monetize sa Facebook. No? Hindi ako pwede kay balaan nyo. Basta ganit may music ka nga gina-play. Sigurado gid nga dido ka kay Meta, no? Hindi pwede nga may music ka. So kung gusto niyo mag-content sa Facebook, ang gusto niyo mangwarta or maka-monetize, dapat wakal-wakal lang ka mo. Hindi ako yakasaw nga nagawakal nga wala sa music, no? So amo na nga hindi ako monetize. Napaki-share lang sa akong Facebook Live kag para mag-enjoy ang tanan, no? Okay, acknowledge ko nag-share sang nag-share sang reaction sa akong Facebook Live. Siyempre ara si Selfie Mayor mo dra sa may barangay Talusan, Dumangas. Salamat kag advance happy New Year sa imo. Sa imo dang brother nga si Victory Yermo. Of course aton nga official nga gitarista sa aton nga Harana Live nga si Francisco Yermo dra sa may barangay Talusan, Dumangas. Salamat kid. Salamat man kay Doms Bisiti sa pag-share sang imo reaction. Also kay Mamita Bailon dra sa may Metro Manila. Salamat man kay si Ma'am Jeannie de la Piña Duremdes. Okay, sa imo nga ex-boyfriend man sa kay Glenn, no? Si Glenn gimano to nalipat ko basta si Glenn. Okay, si Ma'am Junaan, ni ari sa may Dumangas. Salamat man sa pag-donate sa reaction. Salamat man kay Nuba Villa Altar Piña de Vera. Salamat kay Kevin Mariano kag Taste of Elsa. Okay, so far na pa lang na nag-donate sa reaction. So once again, hasta kita sa buong alas 12 sa tungang gabi, no? Okay, makountdown kita karon. So as of now, may ara pa kitang 4 hours, 34 minutes, and 56 seconds. No? Ara sa akon nga live, no? Makita ng counter. Ang counter nato na makita dira, no? Okay, okay daw, makita, no? Then makita. Sige lang, basta sa live ko. Ara sa kilid na yon, may counter dira, no? So ara sa kilid, ara sa kilid, no? So makita niyo ang atong counter. May ara pa kita nga 4 hours, 34 minutes, and 33 seconds na para okay, pagsugalaw sang bagong tuig. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Okay, basta may mga shoutout. Ibutan lang sa dalaw. May akong bahala magbasa para sa inyo, na. Samtang mo na nag-hataw-hataw. Kag
kag nagakiay-kiay kag naga-prepare sang inyo karon nga panghanda sa pagsaulog sang bag-ong tuig. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. DJ Arky Bomb Remix. Okay, salamat kay Tomas Dilicanadra sa may Tamboylan, Dumangas. No? Good evening, Happy New Year. Sir, in advance, send ko na lang subuang basi, mawala karon ang signal. Grabe, hindi madulang signal Okay, hindi pwede idulaon sang signal sang globe, kag tanang yung mga telecommunication, ang atong yung signal subuang kay importante, nga maka-communicate kita sa atong yung mga pinalangga sa ibang party sa kalibutan. Salamat once again kay Tomas Dilicana. Okay, naman sa itong Facebook Live si Dindo de Binagracia. Okay, dala sa may barangay barangay Tambubo, no? Okay, once again kay Dindo de Binagracia, amo ni siya si Camaro. Saktong pagbasa ko. Yeah, call sign si Camaro, no? Salamat din sa support sa akong Facebook Live. Okay, kaya tanang mga members ang Dumangas United Radio Communicators, so advance Happy New Year sa inyo tanan. DJ Arky Bomb Remix. Mix Club Radio FM. Your number one choice. Okay, once again, ara si Dindo de Binagracia sa may barangay Tambubo, Dumangas. Kag siyempre, amo ni siya si Camaro sang DRC. Happy New Year in advance, Sir DjVic Camaro from DRC family. Okay, salamat once again sa pag-support. Kag siyempre, ara man siyempre si Pedro de Asis Jr. sa may barangay, di ka gani, sa may Bonifacio, no? Sa may Burgos, no? Okay, shoutout nato ng bunga-bunga si si Pedro de Asis Jr. Okay, ginapatamayo ang mga Dimihilio family. Okay, si Tatay Tikol, si Nanay Kindi, also si Ivy, si Shasha, kag ang ano siya ang lain? Si Pusay Karondaam. Okay, si family sa Tornino. Okay, family sa Tornino. Okay, so mula na ako nang patamyaw. Kag siyempre shoutout niya ang Diasis family sa may Zamora, Dumangas. Si Pedro, si Cherry Rose, also si Ching Ching, si Limuel, kag si Samuel. Okay, Samuel, kag tanan nga mga members ang Diasis family from Pedro Diasis. Okay, advance Happy New Year sa inyo. Salamat sa pag-support. Kag siyempre araman sa atong Facebook Live ang pinakagwapa dira sa may barangay Palokso, Old Dumangas.
Okay na dula ako for a while, kaya may nanawag pa. Nanawag ako niya ex-girlfriend, no? May ginremind sa ako na kasi malipat ko na ako. Okay, once again, nara sa itong Facebook Live, ang pinakagwapa dira sa may... Okay, may barangay Palukso, Dumangas, no nga si Judy May Bangod, okay? Okay, once again, so happy New Year in advance kay Judy May Bangod sa may barangay Palukso. Ari ka sa mong Judy May sa may Dumangas or ara ka na nag-date sa Ililo? Nag-date sa Ililo, pati joke ah. Mabuti siya iya daw, wala ni siya kung nubyo, ang bal niya. Okay, sa mga wala na nubyo, ano pa? Okay, Happy New Year, Sir Vic, and your family. Okay, likewise man sa imo ah. Advance Happy New Year kag sa imo nga family circle. Salamat sa pag-support. Okay, once again, salamat kay Judy May Bangod sa pag-share sa imong heart sa akong Facebook Live. Salamat man kay Sir Rojex Sitablan sa may barangay Talasan, Dumangas. Okay, advance Happy New Year, sir. Sa imo kag sa imong family circle. Also, salamat kay Dindo de Binagracia sa pag-share sa imong reaction. Okay, once again, sa gusto mang pa-shoutout, ibutan lang sa dalom kay hasta ako sa subong alas 12 en punto sa gabi. Or malapa pa kita karon na. Mataw-hataw kita mag-disco-disco sa mga... Okay, sa pag-celebrate sa aton nga New Year, sa aton nga New Year special sa DMC NetRadio FM. Kag may aran ang ilang kita nga 4 hours, 27 minutes and 7 seconds para bayaan ang 2025. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. DJ Arky Bomb Remix. Yeah, baby. Prepare yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DjVicDonoso. DjVicDonoso. The third of Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits.
Welcome to DMC NetRadio FM. Dance Party Mixes. A non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ DjVicDonosoIII. Grupo mo! Ladies and gentlemen. Are you ready for this? I'm ready to party people in the house. It's party time. Let the party begin. Do you wanna party? I'm ready to party people in the house. This party's just getting started. This is DMC NetRadio FM. Dance Party Mixes. A non-stop online disco party on YouTube. Playing the best retro flashback music and the latest dance hits together with your most admired DJs. DjVicDonosoIII. Grupo mo!
Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Okay, oras na ito na alas 7:50 na sa gabi. Kumusta, nakapanyapo na, nakakaon na? Okay, sa mga nag-aula-ula dra, no, sa ilang mga barkada. Ito ka mo ba, dra ka mo inom sa balay nyo, salay ka mo kalagaw, iya nga. Mapuli ka mo karon base makadusmo pa ka mo na. So, mas manami nga sa inyo na lang ka mo balay mainom. Parang wala na sang problema nga matabo sa inyo na. Okay, si Dudoy Agan na Vlogs, no? Salamat sa pagtamo sa ako na Facebook Live. Also si, okay, ang hambal niya Happy New Year, DjVicDonoso III. Okay, likewise mo sa imo. Happy New Year kag sa imo nga family circle. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Okay, salamat kay Mamita Bailon sa pag-share sa imo reaction. Also kay, okay, of course, kay Dudoy Agan Vlogs, no? Okay, so far muna ang mga nagdugang sang reaction sa ako ng Facebook Live. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Okay, may ara na gid lang kita nga 4 ka oras, 5 ka minutos, kag 32 seconds para magasag-alawon ang bagong tuig sa 2026. Okay, kabalo-bala ka mo nga sa may Japan. Sino-sino nakapad-Japan na? Patupang John, nakapad-Japan ka na? Okay, sa may Japan, may pinasay ko nga paagi sa pag-celebrar sang Paskwa. Okay, bisan pa ko nga hindi traditional nga Kristiyano ang Japan or siyempre hindi sila Christian country, pero may ara sila sang ila kaugalingon nga lain kag okay, pinasay nga pamaagi sa pagsaulog sang Paskwa. Okay, ang una so ang pagkaon sang Christmas chicken or ang KFC or Kentucky Fried Chicken. So during Christmas, no, pagsaulog sang Pasko sang bagong tuig o sang Pasko nagkakaon sila sang Christmas chicken or KFC. Isa sa pinakakilalang tradisyon amo ang pagkaon sang Kentucky Fried Chicken sa Pasko.
Okay, popular ini tungod sang kampanya sang KFC sang 1970 nga Kentucky for Christmas. Okay, man nang gede. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Okay, so during Christmas nagkakaon ng mga Japan sang fried chicken or Kentucky Fried Chicken. Kaya may ara ko nung campaign ang KFC sa 1970 Kentucky for Christmas. Subong kinanglan pa magpa-reserve kay labi naging kay damo ang nag-order kung Christmas. Okay, so number 2, nagkakaon sila sang Christmas cake. Okay, ang Pasko sa Japan, wala sang lechon kag spaghetti, kundi puro kuno strawberry shortcake, kag iban pa nga mga puti kag matamis nga cake. Okay, ginhalinan ni sa ini nga idea nga ang puti nga cake may simbolo sang kaputli kag kalipay. Okay? Kay ang white kuno is purity and honor. Okay, ang number 3 nga ginahimo sa Japan during Christmas, no? Romantic nga date. Yun. Romantic nga date sana all. Okay, sa Japan, ang Christmas Eve kuno ginapalabot pareho sang Valentine's Day. Okay, the Valentine's Day kuno ang Christmas Eve kuno sa Japan. Okay, may ara nga date night sa mga couples. For couples, no? Pagpanghatag sang regalo kag pagkadto sa mga light displays, no? Okay, daw romantic kuno romantic holiday siya, hindi pareho sa family-centered nga pagsaulog sa Pilipinas. No, subot silingon ang mga couples dito naga-date during Christmas Eve, okay? Sana all. Sana all. Okay, number 4, illuminations kag light festival. Pasko sa Japan, kilala para sa mga matamis nga or masanang nga suga, ginatawag nga illuminations. Makita ini sa mga park, sa mga malls, kag sa city centers. Kag madamo gid nga sang tawo nga nagalantaw sini kada gabi. Okay, sa mga kinaiya or mga activities sa Japan during Christmas ang pagtan-aw sa mga lights light festival. Sa aton niya mo na bala mga Christmas light sa aton sa plaza, no? Okay, number 5 nga pinasayang nga celebration sa Japan sang Christmas, no? Ang paghatag sa regalo para sa mga kabataan kag couples lang. Okay, hindi ko na masyado popular ang exchange gift para sa tanan. Madamo sa regalo ang ginahatag sa mga kabataan, mga boyfriend, friend, kag girlfriend. No? Pero bot silingon nga hindi uso sa Japan ang ispi-ispi, no? Ang tag sa katao, hindi man inalauman nga maghatag sa regalo sa tanan pareho sa Pilipinas. Bot silingon, didma dito ang panghatag sa regalo. So kung taga dito ang ibang mga maninoy, so laban-laban, malugawan ka, hindi ka pagregaluan. Kag ang number 6, wala sila kuno nag-focus sa reliyon. Tungod kay gamay lang kuno ang Kristiyano sa Japan, ang Pasko dito mas social kag cultural kaysa reliyoso. Mas kilala sila bilang holiday sang kalipay, kag hindi sang reliyoso nga pag-isimba. Okay, ila kuno yung Pasko yan, pangalipay, taon-kaon, date, no, kadto sa mga lights, no, like sa aton niya nga simpre may paaman nga mga pagsimba-simba. Okay, sama na siya ang anom ka pamaagi kung paano gina-celebrate sang Japan ang ilang Christmas. Okay, karon ibalo naman naton paano gina-celebrate sang Singapore ang ilang Christmas. Okay, for the meantime, matikit na sa mga aton mga hataw-hataw. Okay, kagawad RC Rolling Dinglasa ara sa atong Facebook Live. So Happy New Year, sir. Good PM. Happy New Year mada sa imo kag sa imong family circle. Kaya ano dang imong tikwi-tikwi may araman da? Sa akon di may araman. Galing secret lang. Okay, dasa na tikwi-tikwi adaw medyo sakop panchimpo nato na sakop pa ato mga lines na. Okay, so once again, salamat kay kagawad RC Rolling Dinglasa. Mapisan, guwapo. Kag mabuot nga kagawad sang barangay Managit, Dumangas. Okay, Lodi Villanueva, no, sa araman sa atong Facebook Live. Kumusta da, Lodi, ang mga nagaburot ng mga motor? Ara pa? Agawang taon ta na lang kay Boss Way naman na. DJ
ano tara kay ginatudloan man sila sa inchakto, no? Nga pag-out sang motor, wala man na sila celebration sang Pasko. Kag siyempre bawal, pero may mga matig-aulo nga nagalain ang ilang pamatyag kung hindi sila makapagahod sa ilang mga motor. Kasi kung taon lang, ang wala man na problema. Basta buwasway na. Okay, Happy New Year, DjVic. Okay, Happy New Year mala sa imo, Ludi Villanueva. All the way from Sitio Naluyan, Barangay Sapao, Dumangas. Okay, riga sa inyo mo da nga family circle. Kag sa tanan nga mga Villanueva family. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Okay, salamat kay Glenn Kaskiti. Okay, sa pag-share sa imong reaction. Salamat man kay Ludi Villanueva. Also kay RC Bims Dinglasa. Okay, muna super nagdugang nga nag-donate sa reaction sa akon nga Facebook Live. Okay, once again, sa advance Happy New Year sa tanan. May ara nagila kita nga 3 hours, 56 minutes, and 35 seconds. Kagbayaan na naton ang 2026. 2025, I mean. Doon sa ako ko. Okay, so nagahimos-himos yung mga panyapon. Just enjoy sa pagkaon-kaon dala na. Kag sa mga nag-inom-inom. Okay, hinay-hinay lang. Kag, siyempre, bilin sang ginahawa. Ilabi na gid ko mapuli pa kamo karon sa inyong nga balay na. Kay mabudlay ka nang magpuli ka mo nga may bukol ka mo sa ulo. Kaya yung iba nagpabanwa lang. Pagpuli, buka na ang gusok. Okay, dapat gamiton sa inchakto ang mga aton mga metal horses, no? Hindi kita magpadayaw, may balan nyo. Kung nagpadayaw ka mo gani, hindi na matabo sa inyo. So, gamitin sa inchakto. Hindi pag ukoton ang persa sa mga motor. Kay bisan ano sa inyo ka expert nga ginasugid nga nami pa motoron. Pero kung makadalin as ang imo nga motor, sigurado gid. Okay, mo gina matabo sa imo. So, para ikaw, no? So, gamitin sa inchakto ang ulo. Hindi magpadayaw kag siyempre mabilin sang ginawa. Nga hindi ka siyempre maperwisyo. Okay, tanan mo nga ang imo pamilya nagahulat sa imo. Palangga ka sa imo pamilya, palangga aman ang imo kaugalingon.
Okay, mga gabi kag advance Happy New Year kay Julie Biliosa, ang pinakagwapa dala sa may barangay Managit, Dumangas. Amo ni siya si Mariposa sang Dumangas United Radio Communicators. Okay, once again, so salamat gid sa pagtamwa Julie Biliosa kag advance Happy New Year sa imo kag sa imo nga family circle. Okay, salamat kay Lodi Villanueva sa pag-share sa akong Facebook Live. Okay, once again, thank you so much. Good, no? Okay, greetings from Julie Biliosa. Happy New Year, Sir Vic, kag sa tanan nga DORC family. Okay, from Mariposa. Okay, so wala gid problema. Mariposa, nakagwapa siyempre da, no? Salamat gid sa pag-support sa akong Facebook Live. Basta dang buhay-buhay sa Barangay Managit. Ayos ba tayo dyan? Siyempre, ino. Okay, naman si Bername Baltasar Duromal. Okay, ara sa itong Facebook Live. Salamat din sa pagtamwa. Okay, sa wala pa naka-share sa akong Facebook Live, paki-share lang parang tanan mag-enjoy sa ato ng paghataw-hataw sa bunga gabi. This is DMC NetRadio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com.
Okay, alas 8:12 na sa gabi, no? So may nagid lang kita nga pila ka mga inoras, no? 3 hours, 47 minutes and 30 seconds kag siyempre 2026 na. Okay, sa mga adlaw, sa mga gabi nag-celebrate sang birthday subong si Ma'am Rinalyn Camimo Diamante, no? Ang teacher sang Sapao Elementary School. Okay, si Ma'am Rinalyn, so happy birthday sa imo. And wishing you all the best on your birthday. Masaot taya. Oo, nagkani. Okay, nag-celebrate man sang birthday sa buong adlaw, no, hingagaw before mag-end ang 2025, no. So birthday sa buong ni Canyaris GM. Okay, so happy birthday sa imo. Also si Pilcan Spartan. Okay, ako siyempre nga kumpare ngara sa may Canada, no. Salamat gid kag happy birthday sa imo. Okay, birthday man sa buong ni Divine Grace Di Madara, do sa abroad man siya, no. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Okay, birthday man ni Naira. Okay, Puentes, na? Puentes. Kag si J. Ragot, also si Rodrigo Paniza. Okay, once again, so happy birthday to Rinalyn Diamante. Okay, ang teacher sang Sapao Elementary School. Kag si DJ Jansen. Okay, so happy birthday sa imo. Wishing you all the best on your birthday. Okay, naman sa itong Facebook Live, si Jumari Doctolero. Okay, ang gwapo, mabuot. Kag very responsible. Okay, wala pa sang nobya, no? Available doon sa may barangay Capalis Dumangas. Okay, salamat gid kay Jumari Doctolero. Okay, shout out sir sa Doctolero family. Okay, shout out na bongga-bongga sa mga Doctolero family doon sa may barangay Capalis Dumangas. Okay, pangbutang mga alas sa mga family members mo para mapanglawag naton na Jomari. Si daddy mo, si mami mo. Okay, para mapanglawag naton na. Para nga kumplito man ang pagtamyo sa ila subong Paskwa. Kag siyempre, sa mga sulod nga bagong tuig sa Dugay-Dugay, pila nang ilang ka inuras.
Kag biya na kada sa 2025. Okay, so from Jumari Dr. Liro, kagiyama pa shoutout si Mami Merlin, also si Daddy Bimbim, si Kuya Jerome, si Inday Dayan, also si James, si Lawrence Betko. Nga wala miga sir, pero may obra pa. Wala miga, pero may obra. Ano yung tsakto ya? Una-una ng obra. Pero tigaling ko kaysa, kung matama ka na sa obra, hindi ka na makamiga. Mas marami ka dyan, may miga ka na no? Di ba, Jumari? Okay, once again, shoutout ng bongga-bongga sa mga family members ni Jumari Dr. Liro. Okay, si Mami Merlin, also si Daddy Bimbem, si Kuya Jerome, si Inday Dayan, si James, also si Lawrence Betko. Okay, so na siya mga pa-shoutout ni Jumari Dr. Liro. Yeah, baby. Okay, salamat kay DJ William Colacion Gonzalez tara sa may Kalinog, Iloilo sa pag-share sa imong reaction. Also kay Jumari Dr. Liro, si Julie Belgiosa. Okay, so para man na nag-donate sa ilang reaction as of now, nagdugang sa ako niya Facebook Live. Okay, from Hasmin. Okay, ako mga estudyante before sa may Sapaw Elementary School, pero subong siyempre dako na ka mga pamilya na no. Happy New Year, sir. Happy New Year, Donoso family. Dira sa may Sapaw. Okay, sa mga Donoso family sa may barangay sa Dumangas. So happy New Year sa inyo tanan from Hasmin, Donoso. Sa din kagani sa buong Hasmin sa abroad or ari lang dari sa Iloilo. Okay, kay dawala ko na ikaw makita sa may Sapaw, laban-laban. Okay, lain ang imo ginapulian no basi sa abroad or okay, sa ibang province. Okay? So, just enjoy lang ito kung di ka man subong. Okay, so 8:22 na sa gabi. No? So, asa kita subong alas 12 sa gabi. Basi may pa-shoutout, ibutan na sa dalom. Akong bahala mag-basa-basa para sa inyo. No? Okay, Louie Bersamina is also watching our Facebook Live. Salamat sa pag-donate sa reaction. Okay, sa mga wala pa siyempre
share sa akong yung Facebook Live. Pag-share lang kay wala masang bayad. Kag siyempre, ma-check nyo kung nag-function ang mga buttons sa inyong Facebook. Pag-click sang share, kag nag-share. So meaning, okay ang inyong Facebook na. Okay, kay DJ Raymar Doliete sa buong araw sa itong Facebook Live kag sa sa group chat sang Certified Panay Mix DJ. So Happy New Year sa imo kag siyempre Happy New Year mas sa tanan nga mga members sang Panay Mix DJs, mga certified members sang PMD or Panay Mix DJs. Okay, si DJ Albert Villagracia de Chusa. Also si DJ Aljon Umahag. Okay, si Angelo Llano. Also si DJ Anselm Palma Involtorio. Also si DJ Archie Garalda. Okay, si Babes Calaor Caldina da sa may Canada. Okay, si DJ Boods. Si DJ Blaster Arga. Okay, DJ Cedric, no? Si DJ Christian Garalda. Okay, si DJ Darin Laudato. Also si DJ Bogor, DJ Dimotrix, akong iyado. DJ All-Star Hiyawon, DJ Maya. DJ Patrick. Also si DJ Plipo. Si DJ Racer, sang, of course, sa may Pasay City. Si DJ Dexter Masalihit. Also si DJ Earl Jen Poras Abelia. Okay, si DJ Elmar Binosa sa may Rua City. Okay, si DJ Eric Fasinao, si DJ Franz Beck, DJ Harris Bosquare. Okay, DJ GC Ribio, DJ Gineo, dari sa may barangay Sulangan Dumangas. Also si DJ Jurek Casilian Padasas. Okay, DJ Jiron Kim Lasugas Dayaday, DJ Gismar. Okay, si DJ Jingo Kim. Okay, si DJ Lupin, si DJ Comtech. Also si DJ Jansen kag birthday sa bang ni DJ Jansen. So happy birthday sa imo. And also to DJ Jan Ditoga, DJ Jan Marco Blanco. Okay, si DJ Ross Roquero Sobihano, DJ Joshua Nieves. Also si DJ Puri, si DJ Kin Sin Soliza. Okay, si DJ Kurt Suabe, DJ Lauren John Abayon, DJ Lister Robin Parillion, DJ Ivan Lucini, DJ Marco. Okay, si DJ Michael, DJ Mitz Gutierrez, sa may Santa Barbara, Iloilo. Okay, si DJ Ricky Valenzuela, DJ Ralph Christian Figuro sa may Rua City. Also si DJ Robert John Plana. Okay, si DJ Rui Pama Padrones, si DJ Agustin. Also si DJ Turing sa
Christmas and Happy New Year from Panay Mixed DJs. This is the exclusive reggaeton remix of DJ Fury. Christmas and Happy New Year from Panay Mixed DJs. Merry Christmas.
Remix. Remix. Alam niyo na ba ang balita tungkol kay Santa Claus? Hindi pa. Ano naman yun? O sige, ganito yun. Dahil macho na si Santa, hindi na siya pinamataba. Uy! Dahil macho na si Santa Claus, Mr. Suave na maskulado pa. Maskulado! Nahirapi si Santa, pantalon niya'y di na magkasya. Katawan ay kay bigat na bigat, kung maglakad ay hirap na hirap. Kaya tuwing umaga ay nag-workout siya, umiwas din sa keso de bola. Unti-unti lumiit ang yan, pati si Butos di na siya makilala. Wow! Dahil macho na si Santa, hindi na siya pinamataba. Dahil macho na si Santa Claus, Mr. Suave na makulado pa. Hoy, hoy, hoy! Dahil macho na si Santa, hindi na siya pinamataba. Dahil macho na si Santa Claus, Mr. Suave na maskulado pa. Maskulado! 1, 2, 3, DJ Dance Remix. isipan ni Santa, palitan lahat ng costume niya. Nag-shopping at namili agad, bagong damit manapit. Ang cute! Mga best, kayo naman. Sige pa! Dahil macho na si Santa,
91 Brian.
on, Brian. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Juan, Brian. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC NetRadio FM. Alas 9:05 na sa gabi. Okay, kamusta ato ng tikwe-tikwe, ato ng inom-inom? Makatindog pa kamuda. Okay, sa mga nag-inom-inom da sa layo sa inyong mga balay, no? Hindi kayo malipat nga magbilin sa gamay nga ginawa. Ilabi na sa mga nagapuli bala sa mga housing, no? Kaya tandaan yung mga housing para riyas ang itsura sa balay. Base magtalang ka mo karong aglaing nga balay. Ang inyong masudlan, kag mabuklan ang ulo nyo. Okay, may ara nagila kita, 2 ka oras. Okay, kag 54 minutes, kag 12 seconds, kag bagong tuig na. Mabugto ng hurangos ni 2025. Okay, si Ronnie Dunisa, or ang pinakagwapo din sa may barangay sa Pauno. Ano sa atong studio, nagpamusin-musin, no? Pangitan ni sa nobya, no? Okay, so salamat sa pag-visit sa DMC NetRadio FM studio, no? Okay, ara siyempre ang gwapo nga owner sa Busilak dira sa may Burgos Street sa Donoso, Dumangas, si paring Bernard Jun Mosquida. Okay, ambal niya Happy New Year pre. Okay, Happy New Year madasi mo okay, sa imo siyempre nga ex-girlfriend at sa inyong mga anak, no? So just enjoy sa pag tikwi-tikwi dira, no? Sino po na tikwi-tikwi? Okay, na nalipat ako sa mga itsura natin kay kadugay na sa atong wala magkita ay, no?
Grabe yung pagbuot naton kag pagbago naton. Nagsulod lang ang December. Talagsa na lang kita nag-inom, no? Sa una daw, talagsa man Japon, no? Okay, naman siyempre si Alexander, o Sir Alex Dikinya, nga sa bong sa Greenland, no? Sir Alex, no? Sa Greenland. Sana all sa abroad, no? Okay, ako yan. Hasta pa lang sa Iloilo Airport. Okay, kumusta ang pag-celebrate sang Christmas na sa abroad, no? Sa medyo mabulubog na daw sa inyo. Di ba? Okay, si Jillian Donoso is also watching our Facebook Live. Okay, salamat din sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Kag siyempre, acknowledge nato ng donate sa reaction. Of course, si Bernard John, paring Bernard John Mosquida. Salamat sa pag-donate sang heart. Also si Jumari Doctolero. Okay, si Sir Alexander Likinya sa may abroad, sa may Greenland. Okay, basta na muna. Salamat man kay Hasmin Donisa. Ano man siya? Hasmin Donisa, pakaisa. Pakadua mo. Okay, sige. Okay, do sa, I don't know, do, sa abroad na siya or lang sa Pulapalibot. Okay, daw wala ni siya sa Pausabong, no? Okay, salamat kag of course kay Ma'am Jeannie de la Piña Dreamdes. Also kay Doms Bisiti, kay Sir Rojex de Tablan. Okay, si Rosbim Sobribigas Dinglasa. Okay, mo na siyang ex-girlfriend ni Kagawad RC Rolin Dinglasa nga sa Hong Kong. Ito sa Hong Kong, no? Okay, kay Selfie Mayor mo. Also kay Lodi Villanueva sa may okay, sa may Naluuyan, Sitio Naluuyan, Barangay sa Dumangas. Kay okay, DJ Potpot. Okay, nga sa may Barangay Palok Sol, Dumangas. Nga siguro subong linggi naman ang iyang ulon. Okay, wala man siya nag-iinom. Wala nag-iinom kung hindi mahagaran. Okay, ang pinakagwapa man dala sa Barangay Palok Sol, si Judy May Bangod. Okay, salamat sa pag-support. Okay, din pa tamyaw ni Pedro Diases Jr. nga nag-monitor sa ato sa buong dala sa may okay, sa may Zamora. Okay, so iyang pahabol nga greetings. Happy New Year sa nagapag-greet naman ang akon na bayaw nga si William Lunaye sa may Burgos Ridor. Kag sa iya mga bata nga si Ivan, also si Princess Liam. Ilabi na gid sa si Sergio ang iya bata si Liam. Also si Muron family. Also si Liesel, Tintin, Albert, kag Ba. Tsaka naman pang susulat mo. Doon nagsugpon-sugpunaw. Okay, once again, shout out na bunga-bunga kay William Lunaye sa may Burgos Ridor. Siya bata nga si Ivan, si Princess. Also si Liam, si Sergio. Also si sulit-sulit si Liam, and also Moron family. Okay, so okay, kagang iyang tiyo nga gawlat nga tamyaw ng iyang tiyo nga si Tiriwit. Tsaka yung mga ngalan nila, si Tiwirit, si Patot, si Hala, Pedro Diases. Okay, South Anay para sa birthday sang imo hinablo subong sa New Year. Happy birthday kay Charmaine Llanos. Halabira, seryo sa Otudo. Grabe, live na live ba? Okay, salamat kay Pedro Diases Jr. sa may okay, sa may Zamora. Okay, once again, sa happy listening sa may abroad kay Sir Alexander Dikinya. No? So, hoping okay ka lang dara. Galing daw dahil siguro tikwi, no? Anong problema sa abroad kaya wala sang tikwi? So, kung pala tikwi ka sa Pilipinas, kag dara ka sa abroad, laban-laban, ang imo ginhawa, mapugtak-pugtak gid kaya wala ka baklan. Okay, sige, sa gusto mo pa shoutout, so hasta kita sa buong alas 12 sa tungang gabi. No? So, pag kita mag-taw-hataw sa buong gabi. Kasi may mga ipatamyo ka mo da, ibutang sa aton nga. Comment section kay basahan ko anytime. No? For the meantime, may namakuha na tubig, no? Kay daw na uwaw na ko, no? Ibutang lang nyo ang greetings kay basahan ko anytime karon, no? Sa pagbalik ko. Para sa aton nga New Year special sa 2026. Okay, sa liwat, may lang kitang 2 ka oras, 48 minutos, kag 3-1 seconds para masagalawon ang 2026.
Okay, sa mga nagpalupok dira, no? So, halong-halong lang, good nga hindi maigo ang inyong mga kamot. Kaya kung magpalupok kamo, dala kamo sa inyo lang ang balaya. Kaya na, napaglabay ko da sa may proctres. Ang ubra nila, ginatumbo nila sa may karsada. Ito, makita ka mo na isang kontra. What if, Abi, naglabay ka ng may Armalite na dala? Pag nakibot ka, pinaniro ka mo. Okay, kung magpalupok gani ka mo, dala ka mo sa inyong balay para wala ka mo sang may mahalitan. Okay, gets? Okay, last no video sina. So, mainom ko na ito, be. Pagbalik ko ron na mawakal-wakal naman ko. Okay, padala natin sa pabamati. Lamang sa the one and only Dance Mix Channel doon sa Dumangas. Ini ang DMC NetRadio FM. Kag siyempre ka po niyo si DjVicDonosoIII dito. DJ King on the mix. With a beat of DJ King. Club. Sound system. Great remix of DJ King. How's that for Christmas? Let's go. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Silver and golden, our Christmas fun. Now the jingle all bells begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bells fly. Silver
King. How's that for Christmas song? Make that booty clap. Make that booty clap. Make that booty clap. Make that clap. Make that booty clap. Make that booty clap. Make that booty clap. Make that clap. Great remix of DJ King. Howard Beats DJ. Bounce to the beat, people hands up. Everybody in the place stand up.
Remix. DjVicDonosoIII Remix. DjVicDonosoIII Remix.
Dancing with the beat with DJ Kid. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Dancing with the beat with DJ Kid. Ngunit kahit anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat nang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Panay Mobile Sounds. BBC Big Mix.
Hey, what's up? This is Howie D. This is Nick of the Backstreet Boys. Hi, this is Vitamin C. Yo, what's up? This is Will Smith. Hey, this is Brandy. Hi, this is Christina Aguilera, and you're listening to DjVicDonoso. DjVicDonoso. The third of the Dumangas Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. Dumangas Mix Club. NetRadio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. NetRadio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC NetRadio FM. Alas 10:06 na sa gabi. Ayos ba tayo dyan? Sa mga nagatagay-tagay doon natin. Makatindo pa ka mo. Okay, so may aran nagila kita isa ka oras kag 53 minutes kag 1 second para sa sa ulog sang bagong tuig, no? So may mga plano da magbago. Magbago ka mo sa bagong tuig, no? So padayon sa mga plano nyo. Ang iba niyang ilang plano, mabago sila sa pwesto. Kaya mabago sila sa ilang mga pulutan. Okay, importante nga mga malain yung ginahimo sa buong 2025, no? So dapat bago na sa 2026 para nga may bago man sa inyo. Hindi lang mga bagong bayo, kundi nga siyempre bago man ang inyong batasan. Okay, ara sa ating Facebook Live si Jubin Banabatak Dikito Tatchado sa may Canada. Okay, kung siya big time. Sana all. Happy New Year, sir, ma'am, M, and family. Okay, si man na si Imo. So, along-along na sa may Canada. So, mabulubog na daw sa may Canada, no? I don't know kung nagabaligya man na sang ice cream kag mga halo-halo. Eh, ang ice na, yan doon nagalapta lang, no? Hindi ka na yung mabaka sa isang ice kay makandos ka lang sa dalan. May ice ka na, no? So, si Migo John or si Katupang John or si Black 21, kadamo sa ngalan niya. May kukaysa, may sinini Christopher. Damo yung ngalan, no? So, si Katupang John, si Migo John, Happy New Year, sir, kag Pray Bernard June Mosquida. Okay, sa imo da sa imo, kag siyempre sa imo da ang family circle, sa imo da siyempre nga ex-girlfriend. Okay, so, advance Happy New Year, may pila nang ilang kita minutos or oras nga para mag-sugalaw sang bago nga tuig. Okay, so once again sa may Black 21, bakay housing ara dira si okay, si Migo John or si Black 21 or si Katupang John. Nagkaraman dira si G. Marie, si Yanyan, si GR, MG, kag si Mary Grace. Okay? Salamat din sa pagtamwa. At ani ko na ari ka din sa banguti. Doon ka tayo nag-live, no? Galing ti. Doon kasako mo si Impermi. Doon pirmi ka malang imog overtime. May ka magapainom. Dapat ani kung damo overtime mo, nagapainom ka, no? Siliba konta bala. Okay, si Everly Tolones, Piña, Florida, dahil sa may okay, sa may Akwit, Baratak, Nuibo, Iloilo. Ano tamiyo nato na parang daw hindi man siya mag-imot-imot. Okay, once again, sagot sa mga pa-shoutout. Sa'yo pwede makahingagaw kag lawago natin parang main part ka mo sa akon nga. Okay, program sa mga gabi. This is our New Year special sa 2026. Para sa pag-usog-alaw sa bagong tuig. Kag siyempre, acknowledge nato nag-donate sa ilaw reaction. Of course, si paring Bernard John Mosquida. Sang Busilak, basi gusto nyo magkaon sang mga lutong bahay. Kag suwabi nga pagkaon. Kadto lang kamo sa may Burger Street sa Donoso, Dumangas. Kag mag-order sang mga lutong bahay like mga dinuguan, mga adobo, mga linaga kag ilang specialty, ang single and double, no? Basi nagaluyan ang inyong mga tuhod. Tigo po mo sa sabaw sang single and double kay sigurado gid magatig-a ang inyong mga tuhod. Okay, natistingan ni Pong, no? So, sakto yung manatig ang imang tuhod mo. Okay, so kung hindi ka mo conforme o hindi ka mo pati, tistingan nyo lang mag-inom sa higop sang sabaw sang single and double sa may Busilak. Okay, may mga lutong bahay, mga laswa, may araman sila kag iban pa dala nga pwede gid makaon. Okay, so Happy New Year man sa akong mga grupo do sa may All-Star Riders Dumangas.
Na siyempre, araman na nagapamusi-musi sa ilang mga panimalay. Nga nagatagay-tagay siguro sa bonang wala nagapanghagad. Okay, siguro na mo Richard Manyapaw dra sa may Barangay Victorias, Dumangas. Also si Shen Nasyungayon Aldosa. Okay, siguro namon Dinoy Aldosa kag si Stiller Nasyungayo sa may Barangay Victorias, Dumangas. Okay, same true kay Rafi Sales dra sa may sa may Barangay Lactoran, Dumangas, si Rocky Sigora. Okay, si bro namon Sir Chris Binavista o si Sir Tope, no, doon sa may Barangay Bakong, Dumangas. Nadawala na nakaparamdam, no? Medyo masako ang kabuhi niya. Kag siyempre member man sang All-Star Rider Dumangas, si paring Bernardo Mosquida. Kag si Kagawad RC Rolling Ning Lasa. Okay, gusto mo na ito tamyaon. Siyempre sang Advance Happy New Year sa mga municipal officials sa Donoso, Dumangas. Of course, hidid sa aton nga pinalanggang Mayor. Si Mayor BG Beron. Okay, of course si Vice Mayor Ronaldo Onal Goles. Okay, siyempre sa aton mga mabuot, mapisan, kag maalwan nga mga SB members. Of course, si SB member Dr. Carlo Jasnes. Of course, si SB member Goles Ocampo, Hasmin Goles Ocampo. Okay, also si SB member Randy Butsos Peñi. Okay, si SB member Dr. Joel Jasnes. SB member Almar Cato Marfito. Okay, si SB member Wilhelm Jing Di Binagracia. Okay, kag siyempre si SB member Saki Bobot Derequito. Kag of course, si SB member Francis Kiko Tamisen. Okay, ato yung mga mapisan kag mga mabuot nga mga SB member sa Banwas and Dumangas. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Okay, sa may Block 35, Lot 6 sa Bakay Housing. Araman na nagpamati si Franklin Judge Sambilia Jr. Kag siya siyempre nga nobya nga si Mary Grace Di Binagracia de Loso. Salamat din sa pag-silent monitor. Okay, sa may Barangay Talasan, Dumangas. Okay man natin si Gerald Laurente. Also si Ryan Cobero, si Christian Ilagan, Adrian Ilagan, of course si John Paulo Di Madara. Okay, ramada si Jury, kag of course si Ri Ice Cream. Pwede ka mo siyempre maka-order sang ice cream nga wala sang paaman nga ubo. Pwede ka mo siyempre makakaon bisan ginaubo ka mo. Okay, kag siyempre pwede sila maka-deliver within Dumangas. Okay, mag-contact lang sa Ri Ice Cream. Ang contact number is 0915 okay, 7387005 kag 0907-5237-979. Okay, ang Ray Ice Cream. Okay, namin siya nga pagkaon kay hindi ka mo ni makuha maimpatso, no? Yung iba niyang ice cream yan, hindi sila matunawan. Matunawan ka mo niya. Okay, try lang sa contact sa ila para makatilaw sang swabing ice cream sa may Barangay Talasan, Dumangas. Okay, Happy New Year man sa mga DJs ang Short FM 101.5. Pangtamiyaw na ito para di sila magsunggod sa ako. Basta sila bilang wala sila ginatamiyaw. Of course, si DJ Bonamel sa may Barangay Lactoran, Dumangas. Si DJ Comtex sa may sa may Sulangan, Bangga, Patlad. No? Of course, si DJ Red Dragon sa may Balabag Housing. Of course, si DJ Leo or si Sir Yumi Deloria sa may Barangay Bakong, Dumangas. Si DJ Mama Doms sa may Bakay Housing. Also si DJ Kim Botido sa may Palok Bigki, Dumangas. Si DJ Venus. Okay, sa may Barangay Bakong, Dumangas. Si DJ Black Mamba. Okay, sa may Barangay Lactoran, Dumangas. Si DJ Potpot sa may Barangay Palok Soul, Dumangas. Si Madam Orion kag si Madam Cristala sa may PD Montport North. Kag of course si DJ Blue sa may Bakay Housing. Kag of course ako nga iyado nga si DJ Jupiter sa may Balabag Housing. Kag si DJ Kukoy Palaboy sa may Barotac Nuibo, Iloilo. Okay, mas lang mga gwapo ka mga gwapa ng mga DJs ng Short FM 101.5. Okay, so kung ano mo sila sa matiyan ng ilang mga program, naga-program sila anytime. Dumangas Mix Club Radio FM. Your number one choice.
Okay, once again, may alam na kitang 1 hour 44 minutes kag 3 seconds kag 2026 na. Okay, mainom ka na yung liwat tubig. Okay, doon na uwaw na ko. Okay, so gusto mo pa shoutout, drop lang sa dalawang. Kag siyempre, basahan ko anytime, no? Kag hasta kita sa buong alas 12 sa gabi. Magataw-hataw kag mag-tiktok sa welcome sa aton nga bagong tuig. Another exclusive Mega Mix on Short FM 89.1. Together with the hottest DJ in town, DjVicDonoso III.
Come on!
sedikit tubuh ke masih batoto. So hampir 3 bulan mabilang danai badai. So lama pakai daster mabilang model segala. Aduh kasihan dang. Dia so suka mau kawin moka poka poka kawin moka poka poka kawin moka poka. Dia so suka mau kawin Dia so suka mau kawin moka poka poka kawin moka poka poka kawin moka poka. Dia so suka mau kawin Ready for another exclusive Mega Mix on Short FM 89.1. Together with the hottest DJ in town, DJ DjVicDonoso III.
Brian. Juan Brian.
into sound. Brian.
Brian. Let's go. Remix. DjOL Remix. DjOL Remix.
Get ready for another exclusive Mega Mix on Short FM 89.1. Together with the hottest DJ in town, DJ DjVicDonoso III. Everyone, I want to feel your
ready for another exclusive Mega Mix on Short FM 89.1. Together with the hottest DJ in town, DJ DjVicDonoso III. Isip mo para sa akin, paglalapay ang iyong kamay sa aking ibigay. Hindi ka bibitawan sa man mapunta, biyahe natin dalawa sa aking kamay. Ang daming bigay, lahat ng isip mo para sa akin, paglalapay ang iyong kamay sa aking ibigay. Hindi ka bibitawan sa man mapunta, biyahe natin dalawa. Di ka sabihin ka sumama, hindi pa min sa'yo ang take you higher. Kaya huwag kang bahala, bigay mo sa'kin ang iyong siwala. Ikaw ang dapat, ikaw yun, bibigay ligaya sa loob. Ikaw naman talaga, pinakamaganda at gustong makasama. Gusto ko ikaw lang katabi sa pagkasing sa umaga, pagtulog sa gabi. Ika'y iwan, panandalian ko, ikaw ang ngiti. Remix. This is the mix of DJ Ruel. Kanina pa kita hinihintay, nalalapit na mahawakan ang kamay mo. Huwag mong bitawan, ay nagkakatulala. Mas matanging matay, tanawin napakaganda. Isayaw ka, pag nakikita mo mamangiti, pambihira, walang kalayang. Give my heart to you tonight. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC NetRadio FM, alas 11 na sa gabi. Okay, so 46 minutes na lang siyempre, bayan natin ang 2025. Okay, nagasako ng mga linupok sagwa, no? So ang iban, naga-enjoy na sa pagpalupok. Okay, di bala, Sir Apang, no? Ang iba naga-enjoy na sa palupok. Kita yan nagamukmok yapon sa aton nga mga panimalay. Okay, so happy listening, Happy New Year kay Sir Apang sa may barangay Bakay, Dumangas. Okay, mapisan, kag siyempre. Okay. Mapisan, kag talented nga teacher sang Bakay Elementary School. Okay, salamat with Sir Apang sa pagtama. Also si Arlene Drilon sa may Hong Kong. So Happy New Year sa imo na. Hoping nag-enjoy ka sang paglingaw-lingaw sa aton yung mga exclusive ng mga dance remixes. Okay, sa aton nga mga haranista nga nagkanta sa aton kada Domingo. So Happy New Year sa inyo sa panawagon nato ilang mangalan. Aton nga official nga gitarista nga si kagrupong Francisco Yermo sa may barangay Talosa, Dumangas. Okay, also si Victory Yermo, si Roger de Tablan. Okay, ito na sila mga taga-barangay Talosa, Dumangas. Also si
Morina Barolo Diaro sa may barangay Capalis Dumangas. Si Kagawad Marilyn Baltasar sa may barangay. Okay. Victorias Dumangas. Also si Agustin Rindia. Okay, si kagrupong Rosalinda Dibel sa barangay Victorias Dumangas. Okay, si Patricia Morin Pamunag. Si Idol Mr. MP3 GC Marty. Okay, dala sa may barangay Tinurian, Barotaknibo, Iloilo. Also si kagrupong Fred Arcelon, si Jaro Calcicaiko. Okay, si kagrupong Edgar Diaz, si kagrupong Rogelio Arcelon Sr. Okay, of course si Mark Anthony Oxon dala sa may barangay Tinurian, Barotaknibo, Iloilo. Okay, sa may barangay Talusan Dumangas, okay man nato si Junjun Diduayan. Okay, kag of course si Ramer Di Mawalo, araman na si Sarhel Docdosil, si Arlie Yerma, akong kumpare, kag si Bernie Diduayan. Okay, so Happy New Year sa inyo, kag sa inyong mga family circle. Okay, once again, salamat sa nag-donate si Ilo Reaction sa akong Facebook Live. Okay, nagdugang sa ato si Jubin Banabatak Digito Tatsado. Okay, dala sa may Canada. Salamat, Kit. Also si Glenn, okay, Kaskite. Of course, si Arlene Delon sa may Hong Kong. Si Ma'am Christy Delariarte Robante sa may okay, barangay Dakota Dumangas. Salamat kay Ma'am sa pagtamwa. Kag Happy New Year sa imo kag sa mga family circle. Also si Dindo de Benagracia, si Kevin Mariano, kag si Elsa Di Maisip. Okay, salamat man sa nag-share sa akong Facebook Live. Okay, salamat kay Migo John or si Gina Vasquez doon sa may barangay Bakay Housing. Hoping nag-enjoy ka sang atong pagkataw-hataw sa atong nga exclusive mga dancer mixes. Sa mga dalaga kang soltero dira, mag-amat-amat na sa aton auditorium kay nag-aumpisa na ang aton pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public may dance. Tugtog ang lahat na pasayaw, yaw, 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 ang lahat na pasayaw, yaw, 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 yaw,
Todos pinatugtog ang lahat napasayaw. Kasama ang barkada, ang lahat ay humahataw. Sa ganda ng tugtog na patayo. Masaot kaya. Oo, nagani. Sumayaw na parang unggoy. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice. Okay, para sa itong New Year countdown, may 39 minutes na lang kag, of course, sa ulog na kita sa bagong tuig sa 2026. Okay, so hoping ito lang nga. Okay, gising na gising pa or gising na. Kaya iba nakatulog na siguro, no? Iba nagapangimuta na kayo natulugan na. Okay, pero sa mga panahon daw ang pagpulaw daw tama na gid man niya ka simple na lang, no. Sa una pag alas 10 iya daw halos na nakakatulog na, pero subong iya kalabanan bugtaw pa bisan na kagahon na. Okay. Okay, so ikasin ko Lourdes Evangelista. Okay, sa may okay, so Lourdes Evangelista Kiambao Gisto sa may Mindanao. Happy New Year from Gisto family dito sa may Cotabato City. Okay? So just enjoy lang sa paghataw-hataw dito sa cousin sa ato mga parente dito sa may Cotabato City, no? Okay, so Happy New Year sa inyo datanan. Okay, sa gusto mo pa shoutout, just drop lang sa aton nga comment section para mahingagaw natin karambasan, no? Kaya daw, ang atong chimpo subong, siyempre okay pa. Okay, hasta kita alas 12 pasada sa mga adlaw, sa mga gabi. Okay, just enjoy sa atong paghataw-hataw. Okay, kayo na lang mention nato ng pinasay nga selebrasyon sang Pasko sa may Japan. Okay, na may ara kitang okay, anom ka pinasay nga paghiwat nila sang ilang Pasko. Okay, so naman, so ibalaw naman nato ang mga pinasay nga pagsaulog sang Pasko sa Taiwan. Okay, Taiwan, nakapa-Taiwan na ka mo? Sino nakapa-Taiwan? Si Pretty Champion si ara sa may Taiwan, no? Okay, ibalaw nato ang mga pinasay nga pagsaulog sang Pasko sa Taiwan. Okay, biskan ko na ini public holiday ang Pasko sa Taiwan. Kagamay lang ang Kristiyano sa pungsod, pero ang ila Christmas celebration matahom, moderno kag puno sang cultural celebration kag siyempre mga lights. So ang una ko nung manotice nato sa Taiwan during Christmas, ang ilang Christmas land sa Taipei City, sa New Taipei City. Ang Christmas land ko sa New Taipei City amo ang isa ka pinakakilala kag dako nga Christmas event sa Taiwan nga may ara ko nung lights installation, concert, kag amusement park vibes nga daw mini Disneyland. Okay, sang 2025 ginhimo ini nga team nga Circus Carnival kag in-feature ang mga line characters bilang mascot. Okay, number 2, ang Taipei kuno Christmas, may ara kuno nga Taipei Christmas Markets kag Winter Wonderland atmosphere. Okay, sa Taipei kuno may ara kuno nga Christmas markets nga halong European or daw European style kag Taiwanese culture. Okay, culture nga may ara kuno nga artisan crafts kuno. Also festive food, local delicacies kag holiday treats.
You are listening to Dumangas Mix Club NetRadio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Dumangas Mix Club. Another exclusive mega mix on Short FM 89.1. Together Okay, sa pagbadayon, naptan ako sa akon nga sampler. Okay. Okay, once again sa Taipei ko, no? Sa Taipei, Taiwan. So, meron ko nung Christmas markets nga halong European. Ang style ko, no? Kag Taiwanese culture. Meron ko nung artisan crops, ko, no? Festive food. Kag local delicacies, kag holiday treats, ko, no? Ang Taipei Christmas Market naghalinsang December 1, Tob December 25, subong 2025. Okay, ang number 3 sa Taiwan, may sila kuno nga Christmas lights display sa dungan nga mga syudad, no. Dako ang kultura sa illumination display sa Taiwan. Okay, glitzy malls kag shopping districts pareho sang Zenye, okay, Shenkong, Michoki, Mitsukoshi o ungang lalaport. Okay, may mga huge Christmas trees ko nga may ara ko, no? 13-meter Venus team 3 kag 20-meter lights display. Depende sa lugar. Okay, may alam sila ko nga commercial pero masadya nga Pasko. Bisan hindi ko no religious holiday, popular gid sa Taiwan ang Christmas sa mga shopping sales, romantic dates para sa mga couples, kag pag-visit sa mga malls nga may dagway sang Pasko kag Christmas music. Commercial kag cultural ini nga pagsaulog sa mga dako nga syudad. Okay, may naman nga Japanese-inspired Christmas cakes. Okay, pero sa Japan, popular man sa Taiwan ang Christmas cakes nga ginabaligya sa bakeries o sa mga US bakeries. Madamo man nga nagaregalo sinila bina sa mga gift for friends sa season. Okay, kaya may alam ako nga Santa Claus sa Xing Dan Lao Rin. Sa Taiwan, ang Santa Claus nga tawag nga Xin Dao Lao Rin o kon Christmas Old Man. Makita siya sa mga malls kag events bisan hindi traditional figure sa Taiwan or Taiwanese culture. Kag may aram ako mga Christmas events like concerts, markets, kag mga runs sa Taipei kag iban pang mga syudad. May yara sang Christmas concerts, holiday marathons, pareho sang 2025 Taipei Santa Fan Run, arts and fairs, festive parks. Okay, kapinasangan celebration sa Taiwan ang Christmas Eve services para sa mga Kristiyano, para sa mga gamay pero aktibo nga mga Christian community. Importante gid ang Christmas Eve Mass, Christmas Day services nga puno sang hymns kag mga prayers. Okay, kaupo sa celebration sa Christmas sa Taiwan, may special note kuno sa 2025 nga balik holiday ang December 25. Sa 2025 ginbalik sang Taiwan ang holiday sa December 25. Pagkatapos ang 25 ka tuig amo ini ang Constitution Day nga ginasaulog upod man ang Christmas decorations kag mga festive mood sa mga malls. Kag siyempre sa katapusan sa tiyon sa Pasko sa Taiwan, ang Pasko sa Taiwan daw kombinasyon sang Western Christmas spirit, local creativity kag Asian festive style, hindi religious pero colorful, social kag romantic. Okay, abo na yung mga pinasay nga mga pagsaulog sang Christmas sa Taiwan. Okay, mga gabi kag Happy New Year kay Yen Rilon, also kay Kapid Balarido. Okay, once again, meron lang kitang 30 minutes kag siyempre bayan naton ang 2025. Okay, ngagaw sa pag-send sa inyong mga greetings sa basahan ko anytime, okay? For the meantime, hataw-hataw kita na yung magkiyakiyay sa itong exclusive mga dance remixes. Ito lamang sa the one and only Dance Mix Channel Dres Dumangas. Ini ang DMC NetRadio FM. Kagaupo niya siyempre si DjVicDonosoIII. Dumangas Mix Club NetRadio FM. Your number one choice.
Dumangas Mix Club. NetRadio FM. Your number one choice. I see those eyes and my walls come down. Dumangas Mix Club. NetRadio FM. Your number one choice. Okay, time check alas 11:37 na sa gabi. Okay, so 22 minutes lang kag siyempre bagong tuig na. Okay, salamat sa admin sang Dumangas Band ako bugal ko sa pag-approve sa akon nga postra, no? Okay, salamat sa pag-approve sa akon nga share nga video sa atong nga live sa mga gabi. Okay, sa mga Suspinye family, no? Sa ato kay SB Suspinye, Boss Suspinye, salamat din sa pag-approve, no? Okay, mga gabi man sa akon nga cousin sa may Metro Manila nga si Juicy Gasita. Okay, salamat sa pag-add sa akon sa Facebook. Okay, kag siyempre gusto kong kumanta mo sang Happy New Year in advance. Kag pila na gila ka minutos, no? Ang mga teachers sang Sapao Elementary School, parang okay nga, basi bala guri nato yung lakong wala ko sila natamyaw. Okay, si Ma'am Lynn, nangamon niya kinder teacher. Also si Ma'am Aluna, si Ma'am Nide. Okay, si Ma'am Rinlin kami mo Diamante, kag birthday sa mo, kag happy birthday sa imo. Wishing you all the best, no? Kag of course si Ma'am Nitel, si Ma'am Phoebe, si Ma'am Josephine, si Ma'am Lini, of course si Ma'am Nati, si Ma'am Jujen. Okay, so nga manda nga okay, mga grade 6 na si Ma'am Junalyn, si Ma'am Emilinda, ako niya ex-girlfriend. Of course, amon nga utility worker nga si Bro amon Ronnie Donlao, hindi si Ronnie Donisa, Ronnie Donlao. Kag si Marcel Di Colongon, kag siyempre not to forget amon nga principal nga si Sir Romeo Vulcan. Okay, so happy New Year sa tanang mga teachers sang Sapao Elementary School. Okay, kag siyempre sa mga members sang Dumangas United Radio Communicators, mayang gabi sa inyo da, kag happy New Year man, siyempre. Si Balangaw, si Gata. Okay, si Paring Nepi Fiesta, si Wizard 20, si Virgo 30, si Campo, si Pinya, si Black Ninja. Kilala niyo si Black Ninja? Okay, si Black Panther, si Black Pintor. Kadamo sa Black, may Black Eye, may Black 21. Okay, kadamo sa mga Black na members ng DRC. Okay, si Black Eye, si Black sa mga Black. Okay, si Golden Dog, si Bumblebee, si Pres namon Jack Sparrow, si Starlight, kag si Morina. Okay, sinapagalit na, lipat ko sa iban. Si Red Sun. Si Red Sun kayo narin dito sa studio kayo ng lagaw di kayo na sa ako, no? Okay, sino pa mga members ng DR? Sino nalipat ko sa iban? Okay, si Juben Sibilio de Sican, sa may barangay Manangit Dumangas. Salamat din sa pagtamo sa ako niya Facebook Live.
Okay, hindi lang kita sa pagkatawa-tawa kapag kiay-kiay, no? Kapag pila naglang minuto, magapalupok na kita. Nakapalupok na mo da? Okay, Happy New Year man siyempre sa gwapo nga teacher, da sa may... Okay, dahil check ko lang na yan doon. Ano? Okay, ang gwapo nga teacher, da sa may Balatak Nibo, Iloilo. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, si Sir Bernabe Albe, okay? Once again, so Happy New Year, happy listening kay Sir Bernabe Albe, na teacher da sa may Likuan Elementary School. Exclusive Mega Mix on Short FM 89.1. Together with the hottest DJ in town, DjVicDonoso III. Okay, once again, so Happy New Year, happy listening kay Sir Bernabe Albe. Okay, sa may Likuan Elementary School, doon sa may Barotac Nuevo, Iloilo. Okay, salamat din sa pag-support. Okay, siyempre, Happy New Year man. Kaya napanitami ako sa iya sa kay Everly Tulones Piña, Florida. Doon sa may Tinurian, Barotac Nuevo. Hindi, sa may Akwit, Barotac Nuevo, Iloilo. Sa may Tinurian, Galias, si paring GC Martin. So, Happy New Year sa imunda. Si Everly Piña, Florida. Tulones Piña, Florida. Just enjoy sa ata paghataw-hataw sa mga gabi. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. He was born to be wild, grew up to be wicked. Toss free to live. It's DjVicDonoso III of Dumangas Mix Club.
Brian.
speakers.